Assalamualaikum, hai teman-teman. Izinkan saya di sini untuk menjelaskan materi tentang klasifikasi bunyi bahasa. Nah, di dalam klasifikasi bunyi bahasa terdapat ada tidaknya rintangan terhadap arus udara dalam saluran udara yang dapat dibedakan menjadi 3 kelompok, yaitu vokal, semivokal, dan konsonan. Nah, pertama-tama saya ingin menjelaskan tentang vokal dulu. Vokal merupakan bunyi bahasa yang arus udaranya tidak mengalami rintangan atau hambatan pada saat pembentukannya. Nah, ketika kita melafalkan vokal, terjadi alur sempit antara pita suara dan tidak ada halangan lain di tempat yang lain dan pada waktu yang sama. Vokal ada yang bersuara dan ada pula yang tidak bersuara. Vokal yang tidak bersuara sudah jarang banget nih ditemukan di dunia. Kemudian kita beralih kepada konsonan. Konsonan merupakan bunyi bahasa yang menghasilkan alat-alat bicara yang mendapatkan rintangan atau hambatan. Konsonan sendiri tidak dapat menjadi inti suku kata, beda dengan vokal. Nah, kalian harus tahu, di setiap bahasa memiliki sejumlah konsonan yang tentu saja berbeda satu sama lain. Konsonan tentu saja memiliki artikulator aktif dan artikulator pasif. Menurut Verhaar tahun 1983-17 berkata, selain vokal dan konsonan, kita mengenal juga apa yang disebut dengan bunyi semivokal atau semivowels, yakni W dan Y. Semivokal sebenarnya termasuk konsonan, tetapi kualitasnya tidak hanya ditentukan oleh alur sempit kedua, tetapi juga oleh bangun mulut. Bunyi semivokal ini dibentuk tanpa adanya penghambatan arus udara sehingga mempunyai pembentukan vokal. Lanjut, saya akan menjelaskan materi tentang ada tidaknya ketegangan arus udara pada waktu bunyi itu diartikulasikan. Dibagi menjadi 2. Yang pertama ada bunyi keras atau fortis, yang merupakan bunyi bahasa yang pada waktu diartikulasikan disertai dengan ketegangan kuat arus, misalnya bunyi S, K, dan T. Kemudian yang kedua ada bunyi lunak, yaitu lentis, yang merupakan bunyi yang pada waktu diartikulasikan disertai dengan ketegangan kuat arus, misalnya bunyi D, G, dan Z. Kemudian pindah kepada materi selanjutnya, yaitu kenyaringan bunyi pada waktu terdengar oleh telinga. Dibagi menjadi 2, ada bunyi nyaring dan bunyi tak nyaring. Nah, materi selanjutnya yaitu jalan keluarnya arus udara, dibagi menjadi 2. Yang pertama ada bunyi oral. Bunyi oral merupakan bunyi yang dihasilkan dengan cara mengangkat ujung anak telak mendekati langit-langit lunak untuk menutupi rongga hidung sehingga arus udara dapat keluar melalui mulut. Kalian juga harus tahu bahwa semua bunyi vokal termasuk bunyi oral. Yang kedua ada bunyi nasal. Bunyi nasal atau yang sering disebut bunyi sengau dihasilkan dengan menutup arus udara keluar melalui rongga mulut dan membuka jalan agar dapat keluar melalui rongga hidung. Nah, bunyi nasal ini misalnya bunyi M, N, NY, dan NG. Kemudian ada materi selanjutnya yaitu lamanya bunyi tersebut diucapkan. Dibagi lagi menjadi 2, yaitu bunyi panjang dan bunyi pendek. Next, materi tentang perwujudan dalam suku kata. Dibagi lagi menjadi 2, yaitu bunyi tunggal atau monoftong. Bunyi tunggal merupakan bunyi yang dilambangkan dengan satu huruf, yaitu semua bunyi vokal dan konsonan. Yang kedua ada bunyi rangkap. Bunyi rangkap merupakan 2 bunyi yang dilambangkan dengan 2 huruf atau lebih. Bunyi rangkap terdiri dari diftong dan cluster. Dan yang terakhir ada arus atau arah udara. Nah, dibagi menjadi 2 lagi. Yang pertama ada bunyi agresif.
Bunyi agresif merupakan bunyi yang dapat dibentuk dengan cara mengeluarkan arus udara dari dalam paru-paru. Bunyi agresif juga adalah bunyi yang dihasilkan dari arah udara menuju keluar melalui rongga mulut atau rongga hidung. Bunyi agresif dibedakan menjadi dua. Yang pertama ada bunyi agresif pulmonik, yaitu yang dibentuk dengan cara mengecilkan ruangan paru-paru oleh otot paru-paru, otot perut, dan rongga dada. Kalian juga harus tahu, hampir semua bunyi bahasa Indonesia dibentuk melalui agresif pulmonik. Yang kedua ada bunyi agresif glotalik, yaitu yang dibentuk dengan cara merapatkan pita suara sehingga glotis dalam keadaan tertutup sama. Nah, yang kedua ada bunyi ingresif. Bunyi ingresif adalah bunyi yang dapat dibentuk dengan cara menghisap udara ke dalam paru-paru. Bunyi ingresif juga adalah bunyi yang dihasilkan dari arah udara yang masuk ke dalam paru-paru. Seperti bunyi agresif tadi, bunyi ingresif juga dibedakan nih menjadi dua, yaitu yang pertama bunyi ingresif glotalik. Bunyi ingresif glotalik memiliki kemiripan dengan cara pembentukan bunyi agresif glotalik yang sudah dijelaskan tadi. Hanya saja arus udaranya yang berbeda. Yang kedua ada bunyi ingresif velarik, yaitu yang dibentuk dengan menaikkan pangkal lidah ditempatkan pada langit-langit lunak